Zwee Pälzer, nämlich Musikante aus Mackebach, aus dem Bekannte, hen mit Trompet und Quetschkommod sich zammegespielt ihr täglich Brot. Doch Leit, wo gut die Musik spiele, gibt's in Mackebach halt viele. Und in der altbekannte Weise, die Konkurrenz, tja, die drückt die Preise. Oft waren die zwee drum übel dra und Woche ohne Engagement. Dann hot der ee zu Schlofenszeit beim anner plötzlich Sturm geleit. Hopp, Schah, steh uff und schnapp die Sache. Mer sollen sofort Musik mache beim Kronewert, do sin noch Leit. Was? kreischt de Schah. Um die Zeit? Ich Musik mache in de Kron? Awwer net fer e Million. Kumm, tönt's zurück, du nix vergesse, 3 Mark gibt's un e Owendesse un fer jede noch en Schoppe Wei. Oh, sagt de Schorsch, jetzt bin ich dabei. Moral? Tja, e Million, die kannscht vergesse. Doch jeder Mensch muss trinke un esse.